Te hanga i ngā ara hiko. I tēnei wā ka titiro tātou ki tētahi kaupapa hanga ara hiko ki runga i te ipurangi. Arā, ko te FET. Ki te kimi tēnei, me kimi i te FET waihanga ara i a hiko. PHET mō te FET. Ā, ka haere ki te kete waihanga ara ia hiko DC. Taiwhanga mariko. Ā, ka tatari kia puta mai um, tēnei mahi. Nā, kei te taha Māui ka kitea ngā taputapu ka taea te whakamahi. Me hoki ki runga rānō, ka tīmata ki tētahi pūheko. Nā, ka hono te pūheko ki tētahi waea, ā, ka haere ki raro, tētahi waea anō, me te pū rama, tētahi raiti. He waea anō. Hoki anō ki te pūheko. Kātahi ka kite tātou i te ara ia hiko tuatahi. Hangaia tētahi pēnei. Mēnā kua hanga koe i tēnei, ka taea te tāpiri he pana. Nā te mea, ētahi wā ka hihia tātou ki te whakaweto i te raiti. Kei konei, kua huaki te pana, katia te pana, kia puta mai te raiti. Nā, mēnā uh, ka kōwhiri tātou i ngā uara, ka kite tātou uh, i ngā āhuatanga o ngā, uh, o ngā taputapu. E iwa ngā uh, ngaohiko, te pūhiko, uh, tērā pea ka taea te whakamahi tēnei ki te ine i taua, i taua ngaohiko. Uh, Mēnā ka titiro ki te raiti, ā, kāore he ngaohiko kei te raiti. Mēnā ka titiro ki te pana, e iwa ā, te ngaohiko kei te pana. Ā, mēnā ka kati te pana, ka heke tēnei ki te kore. Nā te mea, ināianei, uh, kei te rama, kei te pūrama te ngaohiko e whakapaua ana. Heoi anō, ka whakahokia te ngaohiko ki konei. Huakina te huarahi. Ināianei, tāpirihia he pūrama anō. Uh, taihoa. Ki konei. Tētahi pūrama anō. And me whakaoti i te porowhita. Nā te pana e whakaoti i te porowhita. Nā, i tēnei ka kite, ka heke iho. te kaha o ia rama. Mēnā ka hoki anō ki te ine i te ngaohiko, ka kite 4.5 te ngaohiko kei te rama tuatahi, 9 kei ngā mea e roa, 4.5 te ngaohiko kei te rama tuarua. Tērā pea, tangohia te raiti tuarua, tāpirihia ētahi o ēnei mea kei raro nei. Pēhea kotahi tāra? Ka rere te, ka, ka rere te hiko i te, i te moni? Kāore te hiko e rere. Pēhea te rawhi, te paper clip? Ai, ka rere. Nā te mea he, he metal, he kongānu, uh, nuku tēnei, ka rere te hiko. Pēhea te moni? Uh, te kotahi tāra pea. Ka rere te hiko? Ai, ka rere te hiko. Tirohia te ūkui me te pene rākau. Ki tō whakaaro, ka rere te hiko? Okay. Ki tō whakaaro, ka rere te hiko? Anei te pea te, te mahi whakamutunga. Hanga he ara hiko pēnei. Tīmata. Hoki anō ki runga ki te kimi tētahi pūrama anō. Ki tō whakaaro, ka aha? Whakaarohia tētahi, ā, tētahi atu ara, ara iahiko. Tērā pea, kimihia kia rima pea ngā, ā, rima pea ngā taputapu. Kia waru pea ngā taputapu. Hangaia tētahi anō mā koutou. Ā, kia ora tātou, ā, ka waiho au i a koutou ki te, ki te waihanga ētahi mea anō i runga i ō ake whakaaro. Kia ora tātou.